Jotono hor kaham. Tamni hinmale chini MLA borok gwnang Biswaketu Debbarma tai chini MDC Bidyut Debbarmano lama kasuwi thangnai 26 tarik vote gonanani dino Khowaio je chopropmani, abono twiwi joto amchaiono, joto blogono khadumani panda khlailai tongo. Jara khlainairokno belai belai kheno hambai ma rwo. Chwng chini jehetu amchaini chini MLA no attack khlaikha, adinono chwng loge logeno chwng lamarok kasulaikha, khaduma bo phunukha, haiphano joto chini bisini ba chini block ni joto leaders rok manjakliya adino phainai 30, orthat 30 tarik Brihaspatibarni salo chwng 3tani somoio Hejamara Khowai Chomunini simi chwng Sonibar bazar wngya khe ba Subal Singh gana jora himbotok himlaiwi chwng kaisa khadumani panda khlailainai. Ang joto kha gwnang chini joto TWF, YTF, Tipra Mothani warriors rokno ang onurodh khainai. Joto amchainino je mansak chwng borok tubuwi chwng adino khadumani panda ma phunuklainai. Chwng omo achugwi tongjaknai liya. Chwng omo hai khe jodi chwng kha baksa kha thansa khlaiwi omo hai jorao chwng nongkhorlaiya khai chini dophani sakao, chini borokni sakao teibo buini dophani borok sopropnai. Tini borok saka khoroknwino romkha hwnwi, abo chwng abo poito chaya, abo fake wngmano. Karon sara Tripurani joto amchaiono khadumani panda khlailai tongmano mwthangnani bagwino BJP, IPFT tabukni jot sorkar omo hai khe soitani khlaiwi borok omo hai khe romwi phunugo. Thangwi phano naidi, borok tini no abo romkha, tini di borok phiyokha sarigo, obono chwng poito chaya. Kwrak majra ma bernai, je swbainai, borokno ma romnai, ebong garini je swbaimani abono joto khotipuron ma rwnai. Chwngno assurance ma rwnai, kok ma rwnai, je omo hai khaiwi chini borokni sakao tai omo hai khaiwi chopropmung ma khlaiya hwnwi ma sanai. Police ni bwskango je party kha, tini o kokno ma sana muchungo, o kokno sana muchungo. Omo hai police rokno bo, borokno bo ontoto chakri ni hoite ontoto suspend khainani dorkar. Ang bo haino surmani kiphilwi phaijak a jorao. Ang bai tei bisi chaliya, 100 meter wngna ang lai phaidruk. A jora o themrang rok Khowaini Congress Bhavan o hor riwi chirikhoklai Bharat Mata ki Jai, BJP Jai hinwi chirikhoklai tongo. Abono nugwino ang ani gari khub doi phaikha. Bono ani uklogo no chini MLA tei kwbangma gari tongo. O gari rokno dakti dakti kheno jani jani lamao thangdi mane pathak bai di hinwi chwng phone bai ma sahorkha. Aboni pore police rok khaprumkha. Jara phainai rok kam kwrwngkhe sogwi baikha. Belai kheno hambai jotono 30 tarikni 3tani jorao kwcham, tamni bono chini Khowai Chomoni o, Hejamarani Khowai Chomoni o phaina bagwi jotono kobokjago. Hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF long live.